О ти Тхьэу Тхьэфэу, ти Тхьэу закъу, уашъори чӏылъэри зезыгъакӏоу тыгъэфэ къызыбгъэдэкӏ, щымыӏэ хэзыгъахъоу телъыджэр зиӏэужь. Псомкӏи тыщыгугъэу зыми щымыгугъыж, къэхъури зэлъэӏу зыми емылъэӏуж ти Тхьэу, зы Тхьэу, Тхьэфэу. Мы ӏоф къедгъэжьагъэм шӏугъо къыдэгъакӏо, псынкӏэ теӏо шӏу теӏуатэ, мафэу тыгъэублэ, шӏукӏэу тыгъэух. Сипсыхъо сыкӏэдэукӏмэ, уимакъэ ащ къыхэукӏы. Чъыгы быракъмэ япкӏашъэ, о пцӏэшъэ къысэӏушъашъэ. Синанэу синанэ дах, дунаир сфэогъэдах. Насыпыр о къысэптыгъ, дунаир о сфыхэпхыгъ. Ори, ори, орира, ори, ори, орира, синанэ дахи. Синанэ, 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 синанэ гупси. Синанэ, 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 синанэ гупси. Жъуагъомэ уахэсэлъагъо, сигубгъи о уисэлъагъо, уижьао сычӏэт зэпытэу, унаӏэ къысеогъэты. Синанэу синанэ дах, дунаир сфэогъэдах, насыпыр о къысэптыгъ, дунаир о сфыхэпхыгъ. Ори, ори, орира, ори, ори, орира, синанэ дахи. Синанэ, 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 синанэ гупси. Синанэ, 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 синанэ гупси. Шъуипчыхьашӏух зэжъомги. Пщынэ. Гущыӏэ кӏэко цӏыкӏу, амэ къикӏыр бэ, илъапси куу. Пщынэ дахэм зэм уегъэгупшысэ, укъегъэщхы, уегъэшъыгъо, уи гур уи бгъэм имызагъэу уешӏы, уи нэм нэпсхэр къыкӏегъэхы. Пщынэ пхъашэм, мо кӏокӏэжъым, бгъэжъым фэдэу уегъэбыбэу, чӏыгур сысэу, машӏо хихэу техьэрау зэу укъешӏ. Пщынэр лъэпкъым ибзэу щыт, пщынэр лъэпкъым и нэм ит, пщынэр лъэпкъым шъуашэу мэхъу, пщынэр Лъэпкъым ӏашэу шъохъу. Пщынэр орэдым къытаӏо. Орэдыр шъыпкъэр аухъугъэу яусыжьыгъ. Лъэпкъым ар тхыдажъэу къыфэнэ. Тхыдэр ары бзэгур зыхъумэрэр. Инаӏэ зытыригъэтырэм языщыщ. Пщынэм укъыдэуджы, джэгум ухэтым нахьыжъ нахьыкӏэ къуегъашӏэ, пкӏэ, укӏытэ къыпхелъхьэ. Джэгур ары зэкӏасэхэр щызэрэлъагъоу щытыгъахэр. Пщынэр ары лъэмыджэу ягуцӏыкӏухэм фэхъурэр. Псэхэр чыжьэу щыӏэми зэӏуегъакӏэ. Мы дунаим идэхагъэр пщынэм къеӏуатэ, бзэгум ибзэу, нэшъум инэу мэхъу. Гур гъапэм зыгуитхъагъэми, тыкъоу къыфэнэжьыгъэми дагъэ щифэу егъэхъужь. Пщынэ цӏыкӏур, цӏыкӏуи шъхьэй, и пшъэм къикӏыр гъэшӏэгъон. Ар зиӏыгъым Тхьэм селъэӏу. Мы дунаим тхъагъоу щыӏэр ирелъагъу. Гъашӏэр кӏыхьэу, псау, пытэу, фабэхэр унагъом имыкӏэу, дагъэтхъэжьэу, тэ дытхъэжьэу Тхьэм адыгэу тыкъигъан. Непэрэ пчыхьэмкӏэ къэтӏонэу тызфае зы. Тхьауегъэпсэу пщынаохэр. Пщынэ зигъэуджырэ, купэ зигъэтхъэжьырэ шъоры. Чылэ цӏыкӏуитӏум къыдэтэджагъэ купэ, цӏыкӏуи ини, хъулъфыгъи бзылъфыгъи, псауи ехыжьыгъи, зэпсэумкӏи типсэм тыгу щызэу къикӏэу тхьашъуегъэпсэу шъотэӏо. Ащ имызакъоу адыгэ псэури мы дунаим тэтэ, пщынауи, пщынэм къеуи, ащ едэӏури, орэд къеӏуи, дэуджыри Тхьэм шъуегъэпсэу. Шъуары ди лъэпкъым, ди лъэпкъыр лъэпкъэу зышӏырэ шъуары. Шъуары дызымыгъэкӏодыжьырэ. Тыгъэпсырэ пщынэпсырэ адыгэпсэ. Непэрэ мафэм фэдэу адыгэм иныпым, ибаракъым имэфэкӏ. Тинып дахэ, ди баракъ дахэм ишъо шхъуантӏэм къегъэлъагъо ди хэкужъым ишхъонтӏэгъакӏэр, имэзхэр, ипсыхъохэр. Ащ жъуагъэу пшӏыкӏутӏыр дышъэпскӏэ гъэнафэрэр къегъэлъагъо ди гур къабзэр, дыгъэм фэдэу фабэхэр. Зыблэдзыгъэ щэбзищым къеӏуатэ псапэ зэрыблэжьырэр, напэм узэрекӏурэр, гуапэу узэрыщытыр. Зыуэ зыхыхьажьым адыгэ хабзэу мэхъужьы. Тинып дахэм лъэпкъым имэфэкӏымкӏэ лъэшэу сыпфэгушӏох. Дунаир щытыфэ нэс Тхьэм тиныпыр дахэу ирегъэбыбат. Адыгэ ныпым къычӏагъэкӏынэу хьик къысэгъэблагъэ Исуф Хьахъу. Ащ пщынэм деотыр Амджэд Нэпсэу. Шъукъэтэджыми дэгъурэ хъут. Тхьэм шъуегъэпсэу. Къеблэгъэнэу тшӏоигъоу чылитӏум итхьаматэхэр. Рыхьанием итхьаматэ къикӏыгъэп къехынэу къесэгъэблагъэ Закерия Напсэу Варкава чылэм итхьамат. Шъуипчыхьэшӏух. Непэ адыгэ дунаим тет купым бейракъ адыгэм егъэмафэ. Фейсбукым ихьагъэхэми, телевизиемкӏэ пэкӏэрэплъхэрэми зэпсэуми алъэгъух. Адыгэ бейракъым жъогъэ пшӏыкӏутӏу тэтым къегъэлъагъо адыгэ купэр зэрэзын фаер, узы зыхъукӏэ купымкӏэ укъэнэжьыт, узэхэтэгъукӏэ укӏодыт. Илъэс шъэрэ шъэныкъорэ ипэкӏэ тызэхэкӏым ткӏодыгъ. А мафэмэ афэдэхэр къытэмыкӏужьын фэшӏкӏэ. Тхьэм селъэӏу адыгэу дунаим тет купымкӏэ зэхэхьажьыни зу зэпсэумкӏи тхъуни, адыгэ лыкъым зэпсэумкӏи зэдегукӏэу, зэдегупшысэу типкъэут къиуцожьынэу Тхьэм селъэӏу. Мэзитӏу ипэкӏэ, мэзитӏурэ ныкъорэ ипэкӏэ Къэкӏуагъ Кӏушъ Хьатамби пкӏыхь тиӏ ыӏуи. Сыублэгъакӏэщтыгъ ӏофыр. Шъуиӏэмэ дэгъуба сӏуагъ, лъэу шъуигупшыс къашъуӏутэжъугъэплъ зеӏом, къыӏуагъ. Чылэм илъэс пчъагъэрэ хъуи фашӏэу, ягъэкэфхэу, яджэгухэр яшӏхэу, ятхъагъоу къекӏурэ купым япэ итхэу дунаим ехыжьыгъэхэри тиӏэх ыӏуагъ, хьиг нэпэ-нэпэги а ӏофыр зэрихьэхэу тиӏэхэмэ тэкӏу къэтӏэтынхэу тыфай ыӏуагъ, ягу къыдэтщэенэу тыфай ыӏуагъ. Дэгъуба тӏуи, пчыхьэр ныпчыхьэ шъыпкъэу къырагъэкӏыгъ. Ари шӏу япэ дэдэу тхьауегъэпсэу, нэбгырищэу щылэжьагъэхэмэ ягъусахэми зэпсэумкӏэ шъуицӏэкӏэ ясэӏо. Сэ зыгэ шӏошъхъуныгъэ сиӏ. Цӏыфым игу къэкӏырэ купыр цӏыфмэ афэшӏу зыхъукӏэ, купым фэшӏу зыхъукӏэ ишъыпкъэу, ишъыпкъэу зыхъукӏэ Тхьэм къыдигъэхъут зыфае купыр. Хегныпчыхьэрэмэ яфэдэхэр, япэр джащтэтэу Тхьэм селъэӏу, чылитӏум фэшӏкӏэ дэгъу хэти гу иубыти мыр тшӏымэ дэгъу зиӏорэ купымкӏэ тэ къэдгъэнэтэп мэджлисгьи хасэгьи коитӏум ицӏэгьи къышъосэӏо ар илъахъо къытэтымыгъэуцонэу темыгукӏэнэу а зэманхэр къэдгъэфытхэп. Гущыӏэ заулэ къэсӏот джуртыбзэгукӏэ мыщ хьакӏэхэри хэсых, итӏуанэкӏэ мы ныпчыхьэ пари къызхилъхьагъэхэу цӏыф горэ хэӏусых, ахэми тхьауегъэпсэу ятӏоти ар. ערב טוב לכולם, לאלה שלא הבינו עד עכשיו מה נאמר פה. אני שמח על כל האורחים שבאו מהסביבה וגם האורחים האחרים שהוזמנו והגיעו, במיוחד האורחים מבנק מרקנטיל שהם נתנו את החסות של הערב ואני מודה להם בשם כל הקהילה על התרומה שלהם ועל הסיוע שלהם. להצלחת הערב הזה נרתמו עוד שלושה אנשים שסייעו לצוות שמכין את זה. הראשון שבהם זה גורחד ממדוח. אני מודה לו בשם כל הקהילה. וסעיד נאפסו. ורוזטה תחאוכו. לגבי הנגנים שיושבים פה, נאמרו מילים בצ'רקסית שחבל שלא הבנתם אותם, אני אפילו לא יכול לחזור עליהם בעברית. הם כל כך יצאו מהלב, שנותן את המשמעות של אקורדיוניסט אצל הצ'רקסים. אני משוכנע בדבר אחד, אין צ'רקסי אחד בעולם, מכל ה6 מיליון שיש לנו, ששומע את המנגינה הזאת שלא מטה אוזן. אין אחד כזה, אני לא מכיר, אפילו אם הוא זקן או צעיר, זקנה, צעירה, לא חשוב מי זה. בכל מקום, מי ששומע את המנגינה הזאת, תמיד תטה אוזן, ואני מתפלל לאלוהים שהמנגינה הזאת לא תיפסק. וערב טוב. Закария Наш къесэгъэблагъэ пщынаомэ ясӏэкӏэ гущыӏэ заулэ къытфиӏонэу. Шъуипчыхьэ шӏу. Гущыӏэ заулэ къэсӏонэу сыухьазырыгъагъ, амэ Закария сисӏэгъо, коим тхьаматэ нахь макӏэу къишӏыгъ къэсӏотэ. Тхьауегъэпсэу заулэ ясӏотыгъ зыгорэм, къыясӏэхэ къэсымыӏу. Арари шъуипчыхьэ шӏу тӏуагъ. Тикоил горэ игъусэ еупчӏыгъ, сыкъуигъусэу ода ыӏуи. Укъысигъусэу сэда ыӏуагъ, амэ сэ сыкъыопчӏыщт ыӏуагъ зыгорэкӏэ лъэужи ыӏуагъ, укъысигъусэу сыдэу ода ыӏуагъ. Сэдэ зеӏом, нэкуашӏум дзэусэт. Арари тхьашъуегъэпсэу, шъукъытэдэӏунэу къаблэу зэрэшъушӏыгъэ шъукъызэрехыгъэм мотэкӏум. Мыщ ныпчыхьэ тызфэзэӏукӏагъэм букъ кӏаупкӏэ зэнэкъокъун ӏиш хэта яӏуи, зэнэкъокъутэп. Мэугэ къежьи, сыру тыкъеут кӏуагъэми, зым зэ нахь дэгъу рэкӏот, удэгэ тыкъежьи, тыкъеут къэкӏуагъэми, нахь дэгъу рэкӏот, ибзэгугэ тыкъикӏи, мэугэ тыкъэкӏуагъэми, ибзэгугэ тыкӏи, удэгэ тыкӏуагъэми, зым зэ нахь дэгъу къикӏытиен. Коем цӏыф дэгъухэр дэсых бу, ясӏэхэр къэсымыӏотхэу, Ныпчыхьэ мыщ тызэӏукӏэнэу къызэрикӏыгъэм фэдэхэр зэрахьэхэу, пщынэ еонэу хъун, джэгу хъун, цӏыфмэ уадэӏэпыӏэнэу хъун, джащ фэдэхэр джахэмэ тхьауегъэпсэу ясэӏо, яцӏэхэр къэсымыӏоу. Ти кои итхьаматэ сицӏэгъу Закерий Напсыуи дэлажьэу тэскотэри мэджлысым тхьауегъэпсэу ятэӏожьы ахэми. Стхыгъагъи къизгъэкъужьыни спэкӏыжьыт сӏожьыгъ, щтэ сыкъыхэмыукъоу сыкъэгущыӏэшъуи ар. בנק, בנק מרכנתיל סניף כפר כמא וכל מי שבא къэкӏуагъ котэри ар мары сыкъыхэукъожьыгъ сымышӏагъэу тхьауегъэпсэу ятэӏожьы ахэми икъугъ сыухын икъугъ. Бэми, макӏэми типщынаохэм лъытэныгъэ фэтшӏынэу тшӏоигъу. Ащ фэшӏ Хиг иратыщт пхъэкӏэ шӏыгъэу, гъучӏ тебзагъэу шъоеплъ сын. Пщынаом пщынэ иӏыгъэу, нэкъэгъэ ӏэшӏугъуами игъусэжьэу. Ащ ягъусэу Бжъэдыгъухэ Хьамидымрэ Хьалид Натимрэ якӏалэхэ мы чӏыпӏэм къыдэгъэблагъэ шӏухьафтынхэр еттыжьынхэу. Кфар-Камэ Адыгэ Хасэм ишъхьэтет Закарий Нэпсэу къысэгъэблагъэ ащ фэдэ шӏухьафтынхэр ферэдгъэтыжьынэу. Тхьауегъэпсэу. משפחת בזדוג חמיד, זיכרונה לברכה, מוקירים, מעריכים וזוכרים את תרומת אביכם לתרבות ולפולקלור הצ'רקסי מתושבי כפר כמא וריחאניה, אפריל 2014. Ныбжьыкӏэмэ амышӏэнэит, къэсӏотэри ащыщ нахькӏэ, الله يرحمه. משפחת בזדוג ח'אלד, מוקירים, מעריכים וזוכרים את תרומת אביכם לתרבות ולפולקלור הצ'רקסי מתושבי כפר כמא וריחאניה, אפריל 2014. נאש זכריה, בהוקרה והערכה על תרומתך לתרבות ולפולקלור הצ'רקסי מתושבי כפר כמא וריחאניה, אפריל 2014. אני מקווה שניתן להם גם ב-2050 ו-60 וימשיכו לנגן. חרשוק. נוח, חרשוק נוח, בהוקרה והערכה על תרומתך לתרבות ולפולקלור הצ'רקסי מתושבי כפר כמא וריחאניה, אפריל 2014. شي بشا زبسومشي تحشو غبسو زب شقم دم ايرفر مقساترر سرب سرب قزفتن فاير سيتمو خسمه ايوب قابلا زي ما قال خيتر مماني. קודם כל, כל הכבוד על הצעד הזה. חאו חוזודי, בהוקרה והערכה על תרומתך לתרבות ולפולקלור הצ'רקסי מתושבי כפר כמא וריחאניה, 2014. לאוז אדם, בהוקרה והערכה על תרומתך לתרבות ולפולקלור הצ'רקסי תושבי כפר כמא וריחאניה. האדמה מתואר יוכה היג. על זה גם מגיע לו ברכות. נאפסו אמג'ד, בהוקרה ובהערכה על תרומתך לתרבות ולפולקלור הצ'רקסי. שפסו אסלן, בהוקרה ובהערכה על תרומתך לתרבות ולפולקלור הצ'רקסי. משמוז סאוסר, בהוקרה ובהערכה על תרומתך לתרבות ולפולקלור הצ'רקסי. שוק ליסה, בהוקרה ובהערכה על תרומתך לתרבות ולפולקלור הצ'רקסי, מתושבי כפר כמא וריחאניה. חביב אבסר. تحشو أبسو زبسو مجي إن شاء الله نبتحر ما يافدخر أدغو نورام تتكوبر راتخو زخاحو زخيكو جشتو تكفو زختن خيو. Зы. Инахьыбэм яшӏэжьы ик къэтӏону цӏэхэр. Ар Бжъэдыгъухэ Хьамидрэ Хьалидрэ Натигэ егухыщтыгъэх. Ахэр пщынао ӏазэхэу, джэгум ягъэгугу, ягъэсысэу, сыд фэдэ купыми ягупсэу, зэи пщынэжъ цӏыкӏу ямыгъэлалэу цӏыф дэгъухэу щытыгъэх. Тхьэм иахърэтыр мафэу ишӏ, зыдэкӏуагъэхэм гупсэфыгъэ Тхьэм къырит. Хьамидрэ Хьалидрэ яшъоеплъэу, яцӏэхэри дгъэӏонэу, къеорасэу нысащэхэмкӏэ щытыгъэхэр, къашъохэр ик къедгъэӏот, Нэш Зэкэри къытогъэблагъэ. Дизэ къесэгъэблагъэ Зэкэрие къытфеонэу псэуми анахь яукӏэсыгъэр Абидэт Омар ипщынэ. Иг къызэтэӏоны макъамэр зытхыгъэри еотри Саусыр Ачымыжъ. Ащ игъусэу иджырей къамылымкӏэ къетэпщэнур дахэу дригъэкӏужьэу Лӏыпи Дания. Шъуатэрпым къытеотыр Синал Тхьаукъо. Пхъачычым къытеотыр Джан Тхьаукъо. А макъамэ зэритхынэу хъугъэр мары. Зы кӏэлэ горэм пщынэ елъ пщынаом елъэӏугъ. Мо зэ пщынэ гъэшӏэгъон гор къысфеу иӏуаба, сэ джэгум сыкъэкӏони сыкъытехьати ары. Лъэуж гъэшӏэгъонэу сыпфеоты иӏуа, псори а зыр ары, псори дахэ. Хьау иӏуагъ, о зыгор къысфэгупшыс, къысфыкӏэх. Нысащэ иуахътэр къэсыгъ. Кӏалэр угинэу къытехьагъ. Икъежьэгъум кӏалэм илъэгъугъ, пщынаоми илъэгъугъ, псори зыдыригъэкӏоу, псори дахэу, пщынэ итхыгъэрикӏи дахэу къикӏыжьыгъ. Кӏалэ рэтхъэжьыгъ, ащ нахь рэтхъэжьыгъэ пщынаор ары. Етӏуанэу къызтеотыр ицӏэр Лъэпэрышъо псынкӏ. Чылэмкӏэ рэугуи щтыгъэх а къашъом. Шъуедэӏу пщынэбзэ дахэм. Шъукъеблагъ. Пщынэ, пщынэ, о сипщынэ. Тэдэ сыкӏоми усигъус. Си Тхьэ лъапӏэу о зыситыгъэ уашъуи чӏыгуи огъэудж. Бзэм къимыӏорэ пщынэм къеӏо. Уи шъхьэм илъэр шъыпкъэу ешӏ. Псымги гумги тегъэпсэфэу къэшъо дахэ тегъэдэӏу. Икъетэгъэблагъэ Зууди тхьаухъэ. Тхьэм уегъэпсэу зэфщӏу, Тхьэм уегъэпсэу Зуди. Мо къезгъэблэгъэну икӏ лъэщу сфӏэигъу пшынауэхэ Нэутхэ, зэш-зэшыпхъу, Рихьэние адыгэ къуаджэм къыдэкӏыгъэу, Пшыпий унагъуэм къыхэкӏыгъэу Эллэ Бланэ. Джэгум и псэ Нухь Пшыпий, и шыпхъум пшынэ игъэтхьэусыхэу, игъагъыу, Къигъэгушыӏэу Лисэ Пшыпий. Къызеуэтхэ уэрэдыр Алимэт Лъыщэ и уэрэд, Си Фуа цӏыкӏу, Лисэм къиӏуэтэжыгъагъ. Алимэт си нанэжьым и шыпхъу. Уэрэдхэр къытфиӏэу щытыгъагъ си цӏыкӏугъэм. Орэд къиӏо къэсы тинэнэжъхэм янэпсхэр къыкӏыригъэтэкъоу щытыгъ. Мы орэдыр къиӏотэжьыгъэхэм языщыщ. Ащ къыхэкӏыгъэу зеотыр мэкъамэ пшъэшэнымрэ лъэпэрышъо псынкӏэмкӏэ, пщынэ ӏэпэсыркӏэ. Шъукъеблагъ, шъуипщыналъэ дахэхэм тежъугъэдэӏу. Шъукъеблагъ. Агу шъукъэкӏын шъукъэшъумыукӏэт. ӏуашъхьэм сытет. Жьыбгъэфэ си бгъэгум къепщу къеуэ. Ащ и макъэр. Псыхъо къулагэм дэт чымрэ мыжъо зэудэкӏхэмрэ зэхэхьагъэу, бзыум ипшъэджыжь орэды хэтэу, тхьэпэ пытэкъухэр жьыбгъэм зэрилъасэ макъэхэр. Хьэтрэпӏый быбыгъэм тамэ зэудэкӏхэр, мэшӏо яшӏэм фабэм къигъэкӏа пхъэжъыйхэр, тыгъэ жъэражъэм игъэстыгъэмрэ ощх къещхыгъэм игупсэфыгъэ зишъокӏыгъэмрэ ямакъэхэр, ягъуамэхэр зэхэхьамэ, ащыгъум уи гумги уи псэмги къикӏыу пшынэ оусэ. Узыфимытыжьэу а дэхагъэ плъэгъуагъэм узыӏэпещэурэ пшынэ мэкъамэ къэхъу. Абидэт ипшынэ мэкъамэ дахэхэм ящыщ къытфеуэну игу къысэгъэблагъэ Амджэд Нэпсо, Адам Лӏыужъ игъусэу къытеуэт. Къешъугъэблагъ. Икъезгъэблэгъэнэу сызфае Аслъан Лӏыӏужъ. Лӏыӏужъкӏэ шъошӏэуи кӏэрэп Аслъан Щапсэу. Ащ къыздыфеотэ Къэбэртаем ипщынао цӏэрыӏом Сэхъу Хьасан икъашъу. Ащ итӏуанэ къыпридзэжьыт Хьакулащ псынкӏэ. Шъотэрыпӏым къытэотэ Джан Тхьаухъэ, Синал Тхьаухъэ, тиунэкъощых. Пхъэкӏычэ зигъэтакъорэ Бушнакъ Якъуб. Къезгъэблэгъэнэу зыфае Адам лӏыужъ. Къытфеоны орэдым и цӏэр Си Мурадин. Ар шӏулъэгъуныгъэ гухэкӏ орэд. Ащ икъэнэужъ хьакулаш псынчӏэм хыхьажьыт. Къешъугъэблагъ Адам лӏыужъ. Къеблагъ шынэхъ. Thank Тхьэм уигъэпсэу, Тхьэм уигъэпсэу, шынэхьыкӏэ. Адыгэ пщынэ, сыту удахэ, сыту уӏэшӏу, сыту угуапэ. Сымаджэм и ӏэзэгъу мэхъу, шӏулъэгъуныгъэм и телъхьапӏэу мэхъу. Цӏыфхэр зыӏуегъакӏэ, псэхэр зыуэ ещӏ. Ди лъэм хэту, ди щхьэм иту, кӏуэцӏкӏэ уг мы дунаимкӏэ къытфещӏэ. Ди кӏалэхэр бланэу, уэрэд къэзыӏуэхэр ди пщащэу, щӏым фэгъэсагъэу, хабзэ зыхэлъ ди нэхъыкӏэу, пкӏэ зыфэтщӏу ди нэхъыжьхэр, ди хьэкӏэщхэм хьэкӏэ изу, хамэ лъэпкъым щапхъэ къыттрахыу, ди щыкӏагъэр макӏыу, щыпкъагъэр тхэлъу, ди лъэпкъыр багъуэу, багъуэр ди мафэу, ди кӏыгур щхъуатӏэу, ди уашъо къащхъуэу, тыгъэпсыр тхэлъу, пшынэпсэр къиӏукӏыу, тытхъэжу, тыбагъуэу, хэкужьым дисыжу, Тхьэфэ дыкъэзыгъэщӏам иӏуэ. Иг, ди пшынауэ ӏэзэхэм, пшынэ макъамэ зэӏэпахыу, ягъэджыджэрэм фэдэу, зым къыхишу, нэмкӏэрэм пищэжу. Мафэр чэщы зэрэхэхьажьым фэдэу, тыгъэрэ мазэрэ зэрэзэблэкӏырэм фэдэу къытфырагъэкӏыну, къытфеуэну ди пшынауэ куп мафэ къысэгъэблагъэ. Рэпщырэп, рэпщырэп. Мы пчыхьэрэ ицыпэ къэсыгъ, шӏуаги фамыеги. Япэ дэдэу тхьауегъэпсэу ятӏонэу тыфай иӏэ зыхилъхьагъэ купым мы пчыхьэм. Нэмыкӏырэу пщынаохэри, ягъусагъэ купэри, къехэ купэри Тхьэм иӏомэ мыфэдэ зэӏукӏэ дахэ бэрэ тлъэгъун. Тхьашъуегъэпсэу, гъогу маф, чэщ рэхьат шъуӏу.